A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Tov zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fuqv Orn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie aengx maaih qangx maaih ziangh hoc duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc se benx longx benx jaaix haic nyei ziangh hoc. Tov Singx Lingh ganh dorh mbuo dauh dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Ho^se^yaa 11 zaang 1 taux 14 zaang 9 yiemc. 11 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, I^saa^laa^en hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc yie hnamv ninh, yaac heuc yie nyei dorn yiem I^yipv cuotv daaih. Mienh muoz aac, naaiv yiemc gorngv taux I^saa^laa^en nyei fingx, biux mengh taux Tin-Hungh caux naaiv fingx lengc jeiv nyei jiu tong. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, I^saa^laa^en benx hnangv yie nyei naamh nyouz. Yie dorh ninh mbuo yiem I^yipv cuotv daaih. Yie dorh ninh mbuo cuotv I^yipv maiv zeiz weic zuqc ninh mbuo benx kuv mienh fu-sux yie. Ninh mbuo maiv fu-sux yie, mv baac wuov zanc ninh mbuo baaix miuc-fangx. Yaac maiv zeiz weic zuqc ninh mbuo maaih banh zeic zoux gauh hlo ganh fingx mienh. Maiv zeiz hnangv naaic. Yie dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung weic zuqc yie hnamv ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic naaiv Tin-Hungh njoux meih caux yie, mv baac njoux en nyei gorn-ndoqv maiv zeiz hnamv. Hnamv kungx zoux bun ninh oix njoux mbuo, weic zuqc Giduc ninh cingx zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh daic se Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. I^saa^laa^en hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc yie hnamv ninh. Tin-Hungh gorngv, Yie dorh ninh mbuo cuotv I^yipv maiv zeiz weic zuqc ninh mbuo se puix duqv yie dorh, maiv zeiz weic zuqc ninh mbuo zoux kuv sic, mv baac weic zuqc yie hnamv ninh mbuo. Matv^taai dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih gorngv taux Ziouv Yesu yiem Matv^taai 2 zaang 15 yiemc. Naaiv benx Loz-Ngaengc Waac Sou nyei nyungc zeiv, gorngv taux hoz nqaang nyei sic. Naaic dauh gu'nguaaz yiem Mbetc^le^hem Mungv cuotv seix, bun cing ninh benx I^saa^laa^en Mienh. Wuov zanc Ziouv Yesu mingh taux wuom-kuotv, Saa^maa^lie Janx-muangz hiuv duqv naaiv kang sic, ninh ziouc caux Ziouv Yesu gorngv, Meih Yiutai Mienh fungc tov yie, Saa^maa^lie m'sieqv dorn, bun wuom meih hopv? Weic zuqc Yiutai Mienh caux Saa^maa^lie Janx maiv jiu tong. Tin-Hungh paaiv Giduc njiec naaiv baamh gen daaih se weic daic. Ziouv Yesu daaih yaac zoux bun cing ninh caux ninh nyei mienh zoux yietc jauv mienh. Ninh zoux gu'nguaaz nyei ziangh hoc zuqc dorh mingh yiem I^yipv Deic-Bung baengh orn nyei dorngx. Mv baac nqa'haav taux ziangh hoc Tin-Hungh aengx heuc ninh cuotv yiem baengh orn nyei dorngx, mingh taux deic-bung hienv haic nyei dorngx. Ninh bieqc seix zaangc nyei mborqv jaax ciangv, dongh ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, zuoqc baamh mienh nzuonx daaih weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei gorn-ndoqv, duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Ninh zoux bun cing ninh caux ninh nyei baeqc fingx m'daaih benx yietc jauv mienh, benx dauh baamh mienh bun meih caux yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem wuov Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Mbuo aengx mangc 2 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie yietc zei heuc ninh mbuo, ninh mbuo yietc zei leih go yie. Ninh mbuo zanc-zanc fongc horc ziec bun Mbaa^an zienh, yaac buov hung bun miuc-fangx. Tin-Hungh zunc Kaa^naa^an Mienh caux ganh fingx Janx cuotv deic-bung mingh, weic zuqc ninh mbuo zaangc Mbaa^an zienh. Yiutai Mienh bieqc mingh yiem deic-bung, ninh mbuo yaac zaangc Mbaa^an zienh caux miuc-fangx. 3 yiemc, Mv baac se dongh yie njaaux E^faa^im yangh jauv, yie longc yie nyei buoz hlorpv jienv ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv se yie zorc ninh mbuo longx. Tin-Hungh longc camv nyungc za'eix ceix fuqv I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh nyei fuqv se ninh suonc hnyouv nyei dorh ninh mbuo. Mbuo aengx mangc 4 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie longc korv-lienh mienh nyei hnyouv zoux hlaang ken ninh mbuo, yaac longc hnamv mienh nyei hnyouv zoux kou kou jienv ninh mbuo. Yie bun ninh mbuo nyei ndiangx-gaaz heng njiec, yaac ndoqv njiec uix ninh mbuo. Mbuo aengx mangc 5 yiemc. Ninh mbuo oix zuqc nzuonx I^yipv Deic-Bung. Atc^si^lie duqv gunv ninh mbuo, laaix ninh mbuo maiv kangv nzuonx daaih lorz yie. I^saa^laa^en tiux mingh lorz I^yipv Mienh tengx, mv baac buatc I^yipv benx ninh mbuo nyei win-wangv. Liuz ninh mbuo tiux mingh lorz Atc^si^lie tengx. Tin-Hungh gorngv, Yie oix bun Atc^si^lie gunv ninh mbuo. Ninh bun I^saa^laa^en zuqc caangv mingh yiem Atc^si^lie. 11 zaang 6 taux 7 yiemc. Mienh oix longc nzuqc ndaauv yiem ninh mbuo nyei zingh mborqv jaax, baaic waaic ninh mbuo nyei zingh nyei gaeng-sorn, yaac laaix ninh mbuo caangh laangh daav nyei za'eix bun ninh mbuo zuqc mietc. Yie nyei baeqc fingx kungx maaih hnyouv oix leih nqoi yie. Ninh mbuo ziouc zuqc dingc ziangx, oix zuqc gaaz ndiangx-gaaz, yaac maiv maaih haaix dauh haih tengx ninh mbuo zorqv nqoi. I^saa^laa^en Mienh maiv muangx Tin-Hungh yaac maiv daaih lorz Tin-Hungh. 8 taux 9 yiemc. E^faa^im aah! Yie hnangv haaix nor haih bungx guangc meih? I^saa^laa^en aah! Yie hnangv haaix nor haih zorqv meih jiu bun ganh dauh? Yie hnangv haaix nor haih bun meih hnangv Atc^maa? Yie hnangv haaix nor haih zoux bun meih hnangv zoux bun Se^mbo^yim? Yie nyei hnyouv faanh fei lunc weic zuqc yie za'gengh korv-lienh ninh mbuo. Yie maiv ei yie qiex jiez haic nyei jauv zoux bun meih mbuo. Yie maiv aengx mietc E^faa^im, weic zuqc yie se Tin-Hungh, maiv zeiz baamh mienh. Yie se yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei cing-nzengc Tin-Hungh. Yie yaac maiv zeiz qiex jiez nyei daaih lorz meih mbuo. Mbuo aengx mangc 10 yiemc. Ninh mbuo oix gan jienv Ziouv. Ninh oix hnangv sienh nor njunh. Zeiz nyei, ninh za'gengh oix njunh. Ninh nyei naamh nyouz ziouc yiem fai bung sin zinx jienv daaih. Ziouv dingc hnyouv siemv zuiz fai bung nyei guoqv nyei mienh caux Meiv Guoqv yaac yiem I^saa^laa^en nyei fai bung. 11 taux 12 yiemc. Ninh mbuo ziouc sin zinx jienv daaih hnangv I^yipv daaih nyei norqc, yaac hnangv yiem Atc^si^lie daaih nyei baeqc gopv. Yie oix dorh ninh mbuo nzuonx ninh mbuo ganh nyei biauv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. E^faa^im longc gorngv-baeqc nyei waac, I^saa^laa^en longc gu'guaix nyei jauv weih jienv yie. Yu^ndaa ngaengc Tin-Hungh se ngaengc jienv ziepc zuoqv nyei cing-nzengc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, naamh bung guoqv, Yu^ndaa corc maaih dauh baav longx nyei hungh diex, mv baac baqv bung guoqv maiv maaih yietc dauh longx nyei hungh. Dauh baav liepc ganh zoux hungh mv baac benx gorngv-baeqc nduov mienh nyei hungh. Mienh muoz aac, mbuo aengx daaih mangc taux Ho^se^yaa 12 zaang. 12 zaang aengx gorngv jienv mingh taux Tin-Hungh dingc I^saa^laa^en nyei zuiz. 12 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, E^faa^im nyanc nziaaux, ziangh hnoi zunc jienv dong bung nyei nziaaux mingh. Ninh bun gorngv-baeqc caux zoux doqc nyei jauv jaa camv. Ninh caux Atc^si^lie laengz ngaengc waac, yaac bienh ga'lanv youh mingh bun I^yipv. E^faa^im nyanc nziaaux, ziangh hnoi zunc jienv dong bung nyei nziaaux mingh. Naaiv gorngv taux buonc jiex Aa^laa^mbie Deic-Bung-Huaang, yaac buonc wuov deic-bung nyei dong bung nyei nziaaux. Tin-Hungh gorngv, Yie jiex hnyouv oix bun Atc^si^lie hnangv dong bung nyei nziaaux daaih taux naaiv norm deic-bung. 2 taux 4 yiemc. Ziouv gox Yu^ndaa yaac ziux Yaakopv zoux nyei jauv oix dingc ninh nyei zuiz, yaac ei ninh zoux nyei sic winh bun ninh. Yiem maa nyei ga'sie gu'nyuoz ninh nanv jienv ninh gorx nyei zaux-nqo. Benx domh mienh nyei ziangh hoc ninh caux Tin-Hungh borngz. Ninh caux fin-mienh borngz yaac borngz duqv hingh. Ninh nyiemv yaac tov fin-mienh korv-lienh. Yiem Mbetc^en ninh buangh zuqc Tin-Hungh. Yiem wuov Tin-Hungh yaac caux ninh gorngv waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mienh camv maiv hiuv dingc weic haaix diuc yiem Ging-Sou Tin-Hungh gorngv Yaakopv nanv jienv Esaau nyei zaux-nqo. Mbuo horpc zuqc hiuv duqv ih zanc ndie-sai caux porv taux mienh nyei hnyouv nyei jauv. Ninh mbuo gorngv, baamh mienh nyei maengc gauh longc jienv jiex nyei ziangh hoc se yiem gu'nguaaz-mbuoqc wuov zanc. Weic zuqc maiv gunv yiem gu'nguaaz-mbuoqc, m'daaih jiez gorn maaih fiem-fingx mi'aqv. Hnangv gu'nguaaz heuc Yaakopv wuov dauh yiem gu'nguaaz-mbuoqc, m'daaih maaih nyungc baav fiem-fingx. Ninh biux mengh ninh oix zoux dorn-hlo duqv sung gouv nyei leiz. Maiv gunv Esaau cuotv seix ndaangc, Yaakopv yaac oix zoux dorn-hlo. Yie maiv hiuv oix zuqc hnangv haaix nor porv mengh. Cuotv liuz gorngv jaa-ndaangc ninh se hnangv naaiv hnamv. Cuotv seix nyei ziangh hoc ninh daaih borngz jaax aqv. Nqa'haav weic zoux bun ninh nyiemc suei. Yiem wuov Beni^en Tin-Hungh aengx caux ninh borngz, weic Tin-Hungh haih ceix fuqv bun ninh. Caux fin-mienh borngz jaax yaac borngz duqv hingh. Ninh hnangv haaix nor duqv hingh? Ninh benx borngz jaax gauh henv nyei mienh fai? Maiv zeiz. Yaakopv maiv zeiz borngz jaax nyei mienh. Yiem wuov gu'nguaaic mborqv jaax nyei dorngx, Tin-Hungh zorqv ninh bangc ndau zaax jienv. Mv baac ninh hingh. Weic haaix diuc hingh? Weic zuqc ninh laengz suei. Mienh muoz aac, meih haih ei jienv meih nyei eix caux Tin-Hungh mborqv jaax. Mv baac se gorngv meih maiv laengz suei, meih ziouc maiv haih hingh. Da'hmz yiemc, se Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, ninh nyei mbuox heuc Ziouv. Tin-Hungh zorqv Ziouv naaiv norm mbuox ceix bun I^saa^laa^en weic benx jangx-hoc. Ninh gorngv, Meih oix hiuv duqv yie weic yie nyei mbuox. Yie se yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv, dongh ganh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo maiv dungx maaih miuc-fangx weic tengx mbuo jangx taux Tin-Hungh. Ninh ganh nyei mbuox biux mengh taux ninh nyei fangx zeiv. Da'luoqc yiemc, Hnangv naaic meih oix zuqc kaux Tin-Hungh tengx nzuonx daaih. Oix zuqc goux longx hnamv mienh nyei hnyouv caux baengh fim nyei jauv, yaac zanc-zanc zuov jienv meih nyei Tin-Hungh. Naaiv deix mienh oix ei jienv ninh mbuo njaaux nyei zoux. Yiem mbuo nyei lungh ndiev, zaangc Saadaan caux sueih ganh nyei eix zoux m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv nyei sic, dorh mienh zoux orqv haic nyei sic. Kungx daaih lorz ziangh jienv nyei Tin-Hungh yaac yietc liuz zuov ninh. Mbuo ziouc duqv zipv ziepc zuoqv nyei hnamv caux baengh fim nyei jauv. Meih oix zuqc maaih nzengc naaiv i nyungc. Da'cietv yiemc, saeng-eix mienh buoz nanv jienv maiv horpc nyei nziangx, ninh a'hneiv zeix mienh. Naaiv gorngv taux maiv ziepc zuoqv nyei saeng-eix, Tin-Hungh maiv zipv nyei sic. Da'betv yiemc, E^faa^im gorngv, Aa, yie benx butv-zoih mienh aqv. Yie zornc duqv zinh zoih benx yie ganh nyei. Mv baac ninh nyei yietc zungv zinh zoih yietc liuz maiv haih gaux nzaaux ninh baamz nyei zuiz. Aengx gorngv nyungc, E^faa^im hnamv daaih ninh haih longc zinh nyaanh maaiz ninh nyei hnyouv eix nyei jauv. Ninh longc maiv zingx nyei hnyouv lorz nyaanh yaac hnamv gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc maaih hnyouv zingx. Naaiv gengh benx longc jienv haic nyei. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, mbuo haaix dauh yaac oix longc zinh nyaanh nyei, mv baac mbuo oix zuqc longc hnyouv zingx nyei hnyouv lorz zinh nyaanh, Tin-Hungh yaac a'hneiv mbuo nyei maengc. Da'juov yiemc, Yiem meih cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, yie zoux Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Yie aengx oix bun meih yiem ndopv-liuh, hnangv jiex dingc daaih nyei zipv nyei hnoi-nyieqc. Tin-Hungh caux I^saa^laa^en gorngv, Yie corc caux meih zoux maiv gaengh ziangx, yie maiv guangc meih. 11 yiemc, Yiem Gi^le^aatc maaih zuiz nyei fai? Ninh mbuo ndongc haaix zungv maiv lamh longc. Ninh mbuo yiem Gin^gaan fongc horc ngongh gouv ziec. Ninh mbuo nyei ziec-dorngh hnangv yiem ndeic lai liuz nyei zuonx nyei la'bieiv-ndui. Yiem Gi^le^aatc maaih zuiz nyei fai? Naaiv mienh baamz zuiz nyei dorngx maiv zeiz zorc mienh longx nyei dorngx. Mbuo aengx mangc 14 yiemc. E^faa^im za'gengh cuoqv Ziouv nouz haic. Ninh daix mienh nyei zuiz ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Laaix ninh mangc piex Ziouv, Ziouv oix winh bun ninh. Ninh daix mienh nyei zuiz ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Ninh nyei nziaamv oix ndortv njiec ninh ganh nyei m'nqorngv. Ninh zoux dorngc yaac horpc zuqc daic. Mienh nyei nziaamv liouc cuotv camv ninh nyei zoux dorngc nyei zuiz caux ninh yiem. I^saa^laa^en guangc Tin-Hungh hnangv naaic, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc Ho^se^yaa 13 zaang. Hoz dauh gorngv taux ih zanc Tin-Hungh oix dingc I^saa^laa^en nyei zuiz. 13 zaang naaiv mbuo oix buatc Tin-Hungh dingc I^saa^laa^en nyei zuiz ndongc haaix yaac biaux maiv ndutv. 13 zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Zinh ndaangc E^faa^im gorngv waac, mienh sin zinx. Ninh yiem I^saa^laa^en duqv mienh taaih, mv baac laaix ninh zaangc Mbaa^an zienh, ninh baamz zuiz ziouc daic mi'aqv. Aengx gorngv nyungc se wuov zanc E^faa^im fu-sux ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac taaih ninh mbuo faaux hlang. Mv baac ninh jiez gorn zaangc Mbaa^an zienh, ninh ziouc daic. Mienh muoz aac, E^faa^im maiv daan daic hnangv, yaac zuqc pai guangc, deic-bung yaac zuqc mietc. Yie hnamv daaih ih zanc deic-bung corc maiv gaengh fingv jiex daaih. Saa^maa^lie caux deic-bung nyei ganh norm zingh zuqc mietc, benx guangc huaang nyei dorngx, gauh camv baamh gen nyei norm-norm dorngx. Mbuo aengx mangc da'nyeic yiemc. Ih zanc ninh mbuo gunv zoux gunv baamz zuiz camv jienv faaux, yaac longc nyaanh ziux ganh nyei cong-mengh dox miuc-fangx. Yietc zungv miuc-fangx se zaangc mienh zoux nyei gong. Ninh mbuo gorngv, Fongc horc ziec bun naaiv deix maah! Mienh ziouc zom ngongh dorn. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv benx buoqc zaangc nyei nyungc zeiv. Naaiv deix mienh faaux mingh zom naaic deix jiem ngongh dorn. Mienh camv hnamv daaih, zom miuc-fangx fai zom norm baav dorngx se benx zaangc Tin-Hungh nyei sic. Mienh zom Ziouv Yesu nyei zouv-gemh se maiv lamh longc. Mv baac meih haih sienx ninh yiem meih nyei seix zaangc, meih nyei saeng-eix, meih caux mienh camv jiu tong nyei jauv fai mbenc weic biauv nyei jauv. Ziux Tin-Hungh mangc meih yiem ga'nyiec fai gu'nyuoz jiu-baang nyei maengc m'daaih fih hnangv nyei. Naaiv se longc jienv jiex aqv. Mbuo aengx mangc da'faam taux da'feix yiemc. Weic naaiv ninh mbuo ziouc hnangv lungh ndorm nziouv nyei mouc, fai hnangv mbiungc-suiv nziouv nyei nqaai mi'aqv, yaac hnangv yiem mborqv mbiauh ciangv nyei cuqv-maux zuqc nziaaux buonc nzaanx mingh, fai hnangv dauh-sioux cuotv fong muonh. Yiem I^yipv cuotv daaih yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Cuotv liuz yie meih mbuo maiv hiuv ganh dauh Tin-Hungh. Cuotv liuz yie yaac maiv maaih ganh dauh Njoux Ziouv. Mienh muoz aac, m'nziex meih daav za'eix weic meih ganh nyei njoux en. Mv baac kungx ninh zoux Njoux Ziouv weic zuqc ninh zoux, meih oix zuqc daaih lorz ninh hnangv Ziouv Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yo^han 14 zaang da'luoqc yiemc. Ziex ziepc sinx dauh mienh daaih wuov diuh jauv ninh mbuo duqv buangh zien leiz. M'nziex meih hnamv daaih meih maaih meih ganh nyei njoux en. Mv baac kungx Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, kungx ninh ganh hnangv haih ceix njoux en bun meih oc. Da'hmz taux da'luoqc yiemc. Se yie yiem deic-bung-huaang, yiem haanz nyei deic-bung yie goux meih mbuo. Naaiv deix baeqc fingx ziux yie ceix nyei nyanc hopv duqv nyanc beuv. Ninh mbuo beuv, ninh mbuo ziouc hnyouv maux yaac la'kuqv yie mi'aqv. Tin-Hungh gorngv, Yie benx meih nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv. Yie maiv guangc meih yaac oix dingc meih nyei zuiz. Mbuo aengx mangc da'cietv taux da'betv yiemc. Yie ziouc doix ninh mbuo hnangv dauh sienh, yaac hnangv dauh nda'maauh mbeux yiem jauv-hlen zuov jienv. Yie oix caa jienv ninh mbuo hnangv zuqc guangc dorn nyei jiepv nyeiz. Yie oix betv tong ninh mbuo nyei la'kuotv. Yiem wuov yie ziouc hnangv sienh naqv ninh mbuo, yaac hnangv hieh zoih betv ninh mbuo. Mienh muoz aac, Ndaa^ni^en gorngv taux hinc yaangh nyei sic, da'cietv zaang, Mbaa^mbi^lon zuqc beiv hnangv dauh sienh. Janx-Gikc Guoqv Aa^lekv^san^nde zoux domh ziuh hungh, benx dauh nda'maauh mbeux nyei fangx. Mi^ndie caux Besie Guoqv benx jiepv nyei fangx. Yiem naaiv Ho^se^yaa douc nyei waac Tin-Hungh gorngv, hoz nqaang ninh oix hnangv dauh sienh caux dauh nda'maauh mbeux caux ninh mbuo borngz. Mv baac aengx maiv lauh ninh oix hnangv jiepv nor daaih. Eix leiz se jiez gorn Mi^ndie caux Besie oix zuqc Atc^si^lie gunv. Tin-Hungh gorngv, Yie oix buangh ninh mbuo hnangv zuqc guangc dorn nyei jiepv nyeiz. Guangc dorn nyei jiepv nyeiz ciouv jiex. Naaiv yaac beiv duqv mengh jiex taux Atc^si^lie zoux doqc nyei sic. Da'juov yiemc, I^saa^laa^en aah! Yie oix mietc meih. Haaix dauh haih tengx meih? Mienh muoz aac, mbuo buangh sic yaac zanc-zanc dorh daaih gox Tin-Hungh. Da'faanh meih haiz hnangv naaic, meih horpc zuqc doqc naaiv yiemc Ging-Sou. Meih hoic ganh, meih yaac oix zuqc ndaam-dorng meih zoux nyei. Mv baac meih haih bun Tin-Hungh tengx meih, ninh yaac oix tengx meih nyei oc. Da'10 taux 11 yiemc. Dongh meih gorngv, Tov liepc hungh diex caux jien bun yie. Ih zanc meih nyei hungh caux yiem meih mbuo nyei yietc zungv dingc nyei jien yiem haaix, bun ninh mbuo yiem meih nyei zingh njoux meih maah! Yie qiex jiez jienv zorqv hungh bun meih, aengx nouz jienv zorqv hungh mingh. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv, Yie qiex jiez jienv zorqv hungh bun meih. Wuov zanc I^saa^laa^en tov liepc hungh diex, Tin-Hungh ziouc bun Saulo ninh mbuo. Yie qiex jiez jienv zorqv hungh mingh. Ninh zorqv baqv bung caux naamh bung nqa'haav laai wuov dauh hungh mingh, weic zuqc ninh nyei qiex jiez cingx daaih hnangv naaiv zoux. Siemv zuiz jiez gorn caux setv mueiz, Tin-Hungh yaac oix siemv zuiz. 16 yiemc. Saa^maa^lie Mienh oix zuqc weic ganh nyei zuiz ndaam-dorng, weic zuqc ninh mbuo ngaengc ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo zungv oix zuqc nzuqc ndaauv daix. Ninh mbuo nyei fu'jueiv-faix zuqc zong njiec ndau daic. Maaih jienv sin nyei m'sieqv dorn nyei ga'sie yaac zuqc betv tong. Saa^maa^lie Mienh oix zuqc weic ganh nyei zuiz ndaam-dorng. Ih zanc Saa^maa^lie benx zuqc baix huaang nyei dorngx. Mbuo aengx mangc taux Ho^se^yaa 14 zaang. Ho dauh gorngv taux hoz nqaang I^saa^laa^en oix duqv njoux. Mienh muoz aac, 14 zaang benx yietc zaang peix fuc haic nyei waac gorngv taux hoz nqaang I^saa^laa^en Mienh oix duqv njoux en. 14 zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc laaix meih mbuo nyei zuiz-nipc meih mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Tin-Hungh mbuox baeqc fingx ninh mbuo oix zuqc guaatv mingh laaix ninh mbuo nyei zuiz. Da'faam yiemc, Atc^si^lie maiv haih njoux yie mbuo. Yie mbuo maiv duqv geh maaz. Yie mbuo maiv aengx gorngv mbuox yie mbuo ganh nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv, Meih se yie mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc gu hanh fu'jueiv haih kaux Ziouv duqv ninh korv-lienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo seix hnamv mangc gaax, meih ganh zoux nyungc baav daaih baaix mienh camv, baaix ganh nyei banh zeic, ganh nyei nqorngv-famv caux cong-mengh. Ninh mbuo baaix ganh zoux daaih fai ganh haih zoux duqv nyei ga'naaiv. Haaix zanc meih zoux hnangv naaic, meih ziouc benx maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Mbuo mangc da'feix taux da'cietv yiemc. Yie oix zorc ninh mbuo maiv ziepc zuoqv nyei jauv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ninh mbuo, weic zuqc yie ga'qiex fiu, maiv qiex jiez ninh mbuo aqv. Yie ziouc weic I^saa^laa^en hnangv mbiungc-suiv, ninh ziouc hnangv baeqc horqc biangh nqoi daaih. Ninh yaac njiec nzungh hnangv Le^mbaa^norn nyei si^ndaa zongh ndiangx. Ninh nyei cunx oix hiaangx jienv mingh, ninh ziouc nzueic hnangv ga'lanv ndiangx. Ninh yaac maaih ndaang nyei qiex hnangv Le^mbaa^norn nyei si^ndaa zongh ndiangx. Ninh mbuo oix nzuonx daaih yiem jienv yie nyei dongh linh ga'ndiev. Ninh mbuo yaac duqv longx jienv faaux hnangv pingx. Ninh mbuo duqv nqoi biangh hnangv a'ngunc hmei, yaac maaih qiex ndaang hnangv Le^mbaa^norn nyei a'ngunc diuv. Yie oix zorqv ninh mbuo maiv ziepc zuoqv nyei jauv. Tin-Hungh gorngv, Baeqc fingx leih yie mingh dorngx jauv, mv baac yie oix zorc ninh mbuo. Yie hnamv ninh weic zuqc yie ga'qiex fiu, maiv qiex jiez ninh mbuo aqv. Mienh muoz aac, mbuo buatc za'gengh zien nor Tin-Hungh hnamv haic ninh nyei mienh. Mbuo aengx mangc da'betv taux da'juov yiemc. O E^faa^im aac, yie caux miuc-fangx maaih haaix nyungc guen zuqc? Se yie ganh dau yaac goux jienv meih mbuo. Yie hnangv zanc-zanc nyiemz nyei zongh ndiangx, meih mbuo nyei fuqv yiem yie daaih. Haaix dauh maaih cong-mengh, bun ninh bieqc hnyouv naaiv deix waac. Haaix dauh haih samx duqv cuotv, bun ninh hiuv duqv naaiv deix sic, weic zuqc Ziouv nyei jauv se horpc nyei. Kuv mienh yaac gan naaiv diuh jauv hnangv, mv baac zuiz-mienh yiem naaiv diuh jauv ndiqv zuqc ndorpc. Da'betv yiemc naaiv yaac benx Ging-Sou nyei yietc yiemc kuv waac, benx hingh jiex nyei nzung. E^faa^im oix gorngv, naaiv bun cing hoz nqaang Tin-Hungh oix hingh jiex, hnamv mienh nyei jauv oix hingh jiex nyungc-nyungc. Tin-Hungh caux E^faa^im gorngv, O E^faa^im aac, yie hnangv haaix nor haih guangc duqv meih? Ninh yaac gorngv, O E^faa^im aac, yie bungx ninh ganh yiem, laaix ninh huin mingh lorz miuc-fangx. Yiem naaiv Tin-Hungh gorngv, Mv baac maaih hnoi E^faa^im oix buatc ninh zoux dorngc camv haic, ninh yaac oix huin nzuonx daaih lorz yie. Ninh oix gorngv, Yie maiv maaih haaix nyungc guen zuqc miuc-fangx aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie sienx gorngv laaix zuiz zoux bun maaih nzauh nyei sic. Ih zanc yiem naaiv baamh gen, baamh mienh zoux nyei sic, setv mueiz Tin-Hungh ganh oix hingh. Yie sienx gorngv oix maaih mienh duqv njoux gauh camv zuqc mietc nyei. Se beiv jienv yaac hnangv naaiv sienx, camv nzunc ninh hnangv naaiv gorngv, Mbuo kungx buatc guanh zoqc nyei mienh, mv baac camv nzunc Tin-Hungh tengx mienh camv nyei. Nyungc zeiv hnangv ninh tengx dauh dauh Ni^naa^we Zingh nyei baeqc fingx. Jiex daaih wuov aengx maaih camv nzunc domh fingv jiex daaih nyei sic, mv baac hoqc nqaang oix maaih mienh daaih sienx Tin-Hungh gauh camv. Domh naanc zingh hnoi oix hnangv naaiv. 1000 hnyangx nyei lungh ndiev se benx mienh duqv njoux nyei ziangh hoc. Tin-Hungh oix hingh jiex, hnamv nyei sic oix hingh jiex. Ih zanc mbuo nyei Tin-Hungh zangv ninh nyei mborqv jaax cie hingh jiex mingh. Ninh zoux hlo jiex nyei Tin-Hungh, korv-lienh dongh yiem mborqv jaax cie yuonh nyei ga'ndiev wuov deix mienh. Ih zanc yie oix caux Tin-Hungh mingh, tov faaux ninh nyei cie mingh. Naaic se za'gengh jienv jiex nyei leiz, dongh mbuo oix zuqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Weic mangc gaax ih zanc kouv nyei lungh ndiev, mbuo oix hnangv haaix nor ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh mbuo yietc zungv duqv juangc jienv hoqc naaiv buonv Ho^se^yaa Sou dorng mi'aqv orqc. Hnangv naaic za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh dongh dorh jauv mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou daaih taux yietc norm hnoi. Yaac laengz zingh mienh muoz dongh zanc-zanc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou orqc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic, bun mbuo yiem mv norm baamh gen maaih baengh orn, maaih njien-youh orqc. Zoux haaix nyungc yaac duqv Tin-Hungh ceix fuqv, zoux haaix nyungc yaac haengh wangc orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc oc. Yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih zoux nyungc-nyungc nzueic yiem meih nyei ziangh hoc. Ziouv tov dorh yie hnoi jiex hnoi, yaac njaaux yie hiuv meih nyei jauv, dongh meih zoux ei meih nyei waac yiem ziangh hoc. Yiem meih Ziouv nyei ziangh hoc, meih zoux nyungc-nyungc nzueic yiem meih nyei ziangh hoc. Yie nyei maengc tov fungx bun Ziouv, yie nyei nzung tov ceng meih Ziouv, bun cien hnamv nyei Ziouv yiem meih nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 5万。